Selamünaleyküm. Hacer'in lezzetlerine hoş geldiniz. Sizler için harika bir kahvaltılık tarif vereceğim. Böyle kolay, böyle lezzetli börek görülmedi. Kahvaltıya muhteşem. Pamuk gibi. Çok kolay, çok da lezzetli. Böreğimizin hamurunu için bir paket maya, bir çay bardağı ılık süt. Karıştıralım. Sütümüz ılık olduğu için mayamız çok kolay aktif hale gelecek. Köpürene kadar karıştıralım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Yarım demet maydanoz. İnce ince kıyalım, içerisine koyalım. Çok güzel yakışıyor. Bir tane soğan, onu da ince ince kıyalım. Kuru soğan doğradım. Kuru soğan sevmiyorsanız taze soğan da koyabilirsiniz. Soğan hiç sevmiyorsanız dereotu da koyabilirsiniz onun yerine. 2 tane yumurta. 150 gram kaşar peyniri rendelenmiş. 1 tatlı kaşığı tuz. Hepsini karıştıralım. Hepsini karıştırdık. Unumuzu ilave edelim. Tekrar spatulamızla karıştıralım. Unumuzu iç harcına yedirelim. Elimizle yoğuralım. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Hamurumuz sert olmasın. Çok da aşırı yumuşak olmasın. Elimize yapışmayacak şekilde olsa yeterli. Hamurumuzu bekletmiyoruz. Bezeler halinde 15-20 dakika bekletmemiz yeterli. Masayı unlayarak hamurumuzu bezeler haline getirelim. İki tane şerit çizerekten 8 tane eşit beziye ayıralım. Bezelerimiz yumurta büyüklüğünde. Elimize yapışmıyor gördüğünüz gibi. Bezelemesi de çok rahat, kolay. Soğanları içinde bu şekilde gözükmesini istemezseniz rendeleyebilirsiniz içine. O şekilde de güzel olur. Bezelerimiz tamam oldu. Tavamıza yağ koyalım. Ağzı kapaklı bir şişeye korsanız daha güzel olur. İçerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağını dökelim. Her tarafına gelecek şekilde sürelim. Bezelerimizi koyalım. Bu şekilde ocağa koymayacağız. Bu şekilde tavada dinlendireceğiz. Üzerine de fırçayla yağ sürelim. Ortasından delikler açalım. Daha kolay mayalanacak bu şekilde. Kenara alalım, kapağını kapatalım. 15-20 dakika dinlendirelim. Hamurlarımız dinlendi gördüğünüz gibi. Çok da güzel kabardı. Masaya koyaraktan açalım. 2 tane üst üstüne koyalım. Aralarına yağ sürmeye gerek yok. Zaten bezelerimiz yağlı. Masamızı da yağlamadık. Una yağ gerek yok burada. Kalınlığını görüyorsunuz. İki tane üst üstüne koyalım. Bezeleri bu şekilde ayırmamızın sebebi, ayrı ayrı koymamızın daha çabuk mayalanması. Tavamızın altını açtık. Tavamızı yağlamadık. Zaten böreğimiz yağlı olduğu için hiç gerek yok. Üzerine hafiften yağ sürelim. Alt üstü nar gibi kızarıyor gördüğünüz gibi.
Kahvaltıya muhteşem, sıcacık, mis gibi. Çok zamanınız almayacak. Toplamda hazırlama süresi 20 dakika. Pişirme süresi toplamda 20 dakika hepsi. Sadece 15-20 dakika mayalanmayı bekleyeceksiniz, o kadar. Görüyorsunuz alt üstü nar gibi kızardı. Ocağımız harlı ateşte değil, kısık ateşte olsun. Pişenleri alalım. Böreklerimizin hepsi pişti. Sıcacık. Hepsini üst üstüne koyup dilimleyelim. Masamıza götürelim. Kahvaltımızı yapalım. Böreklerimizin içine de bakalım. Doku testini yapalım. Hem doyurucu hem vitaminli hem de az malzemeyle yapılan bir börek tarifi. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.